Aruba pueblo a yama nos pasobra nan ta poco preocupa. Habitantenan di Ponton Tanki Leendert, e ta cay Ponton Tanki Leendert, net prome cu Weima, pariba e caminda patras dje casnan un tereno a ser rosa completamente. Naturalmente e doño tin un plan y un proyecto kisas pa haci cu e tereno aki, locual ta su pleno derecho. Solamente habitantenan awor aki ta haci un suplica na instancianan of autoridad of e doño mes pa por fabor si ta posibel pa basha awa ariba e santo aki, basha poco awa na un truck whatever, basha awa riba e tereno aki pasobra e stof cu ta drenta nan cas ultimo dianan aki ta insoportabel. Awe mes ta un cantidad di santo tera, stof, Ta drenta nan tereno, bo por mira imagennan aya banda mes, full un tereno masha grandi mes, patras di Punta di Oro tambe, einan e area ta tambe. Si bo kore kaminda di Ponton di playa pa nort na net prome ku bo yega Weima Ponton, pariba e kaminda dilanti All To Car, pariba e kaminda patras dje kasnan aki e tereno aki ta. Atrobe e tereno aki tin su doño, el a laga hacié limpi pasobra e tin un proyecto kuné. Pero e stof ku e koki ta mandando riba kasnan den e besindario aki ta insoportabel i ta p'esei nan a bati na nos porta pa asina nos anunsiá trese informashon aki pa e komunidat di Aruba, pa instansianan tambe. Kisas nan ta pidi asta si brandweer, mi no ta kere ta posibel, nan ta puntra asta si brandweer por pasa anto basha awa ariba e santo aki pa basha e stof pa Kalma e stof of nos mester pidi Papa Dios pa manda un bon awasero y asina aki pak e stof e santo aki di tal forma cu e habitantenan por biba mas trankil. Ki trasa bo ta puru mondi, puru mondi, mata etc. Ta mondi ta ta, pero naturalmente su doño tin un plan cune of esun a cumpr'e e ta bay haci uso di e area aki pa un proyecto y ta p'esey mes el a laga haci'e limpi y awor aki E situashon a presentá ku e stòf ya fin di siman kaba poko dia ei, polis kaba bin ki nan tambe pasobra nan asta yama polis pa e problema aki. Pero polisnan ya si e trabou no ta andando, ya tabata den fin di siman, i si e trabou no tabata andando mi no sa te unda polis por stòp e. Pero e realidat ta asi ku awoki ke ta limpi e stòf ta lanta fasilmente, wak manera bo ta mira mi pianan aki, fasilmente ku un tiki ko e stòf ta lanta bai ke biento fuerte awe. I e ta un molester pa e habitantenan ku ta biba ariba e kamin di Ponton pa Tanki Leende, pa Tanki Flip, retorno Tanki Flip. E área aki ta basta fastioso i nan ta pidi pa por fabor, mi no sa, un instansia ku tin awa pa basha awa aki riba nan pa trese un alivio. Òf nos ta wardando pa Dios manda poko awaseru pa asina kalma e problema ku ta e stòf riba tur e kas aki banda. Kual motibo nan a yama nos i nos a trese dilanti? Kisas un hende por yuda pensa òf pa asina kalma e problema di stòf ku ta asotando tur e kasnan aki banda. Mi ta huntu ku Benny Lee, Nelspit Andrade pa 24 ora dot com.